Halo, selamat sore. Ini saya mencoba untuk review speaker GMC 885B. Ini untuk tampilan fisiknya. Mohon maaf karena cahaya minim. Hasilnya ya seadanya saja videonya. Yang penting untuk suaranya kita bisa langsung coba. Ini saya pakai sumber lewat Bluetooth-nya. Bass maksimal, triple maksimal. Untuk volume ini ukuran 16. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Baby, I'm gonna see. I'm gonna see. Where are you now? I know the dream. Di volume 18 cukup lumayan keras ya, bisa meramaikan isi rumah. Untuk volume maksimal bisa sampai ukuran 32. Oke, terima kasih sudah melihat channel ini dan sampai jumpa lagi di review yang lainnya.